Петрозаводскын воссис аслыспӧлӧс выставка, нимыс «Райский сад». Тані чукӧртӧма 18-ӧд — 21-ӧд нэмъясын серпасалӧм, графика да йӧзкостса мичмӧдан искусство уджъяс. Ставыс кижи музей-заповедник, Карелияса серпасалан искусство музей да Карелияса йӧзлӧн чукӧръясысь. Мый жӧ тайӧ татшӧмыс райскӧй сад? Та вылӧ стӧч вочакывсӧ ӧнӧдз на некод оз тӧд. Но век жӧ йӧз и уна во сайын, и талун гӧгӧрвоӧны рай кывлысь вежӧртассӧ аслыснога. Рай пыр вӧлі йӧзкостса культураын радейтана сюжетъясысь ӧтиӧн. И, дерт, подулын век вӧлі райскӧй сад. Помасьлытӧм сюжет, мый ӧтувтӧ уна пӧлӧс кадколастын олысь йӧзӧс. И 18-ӧд, и 21-ӧд нэмъясын. Та вылӧ видзӧдтӧг, мый оласногыс, мӧвпъясыс да весиг лов могмӧдан озырлуныс вӧлі мӧд, мастеръяс эз дугдывны шыӧдчывны тайӧ гӧгӧрвотӧм тема дорас. Райын олысь лэбачьяс, дзоридзалысь вотӧсъяс, чӧскыд дука пуяс да, дерт жӧ, бур пемӧсъяс, кодъяс пыр петкӧдлӧны нэмӧвӧйся красуйтчӧмӧн олысь гректӧм олысьяслысь ловъяссӧ. Тайӧ образъяссӧ ми аддзам выставкаса быд экспонатысь. Орччӧн сулалӧны 19-ӧд нэм помын пӧжавлӧм пряникъяс да ӧшалӧны Петрозаводскса модельер Алексей Медведевлӧн ӧнія кадлы лӧсялана платтьӧяс. Тайӧ буретш разнӧй кадлӧн йитӧдыс да оласног видзӧмыс, мый кӧсйисны петкӧдлыны музейын уджалысьяс. Наверное, одним из самых интересных является завершение выставки. Тӧдӧмысь, медся интереснӧйыс лоӧ выставка помас. Сы вӧсна мый ми сэки петкӧдлам Владимир Зоринлысь, Карелияса серпасасьысьяслӧн котырӧн веськӧдлысьлысь летописецъяс удж. Сэні и шуйга, и веськыд пельпом вылас пукалӧны сэтшӧм персонажъяс, кодъяс гижӧны сюмӧдысь свиток вылӧ мортлысь став бур да лёк вӧчӧмторъяссӧ да мӧвпъяссӧ. Тайӧ сэтшӧм велӧдан да такӧд ӧттшӧтш зэв бур серпас, мый сёрнитӧ да чуксалӧ быдӧнӧс миян пиысь видлавны, туявны, мый ми вӧчам, мый йылысь ми мӧвпалам. Став экспонатыс кижи музей-заповедниклӧн да ас чукӧръясысь. Экспонатъяс лыдын иллюминируйтӧм важся рукописьяс, ыргӧнысь ӧбразъяс, пернаяс, мичмӧдӧм печканъяс, шкапъяс, ӧдзӧсъяс, мегыръяс и, дерт жӧ, вышивка. Нывбабаяс векыс мичмӧдісны ас гӧгӧрсӧ да ассьыс паськӧмсӧ. Музейса мастеръяс вышивайтӧны асьныс да отсалӧны волысьяслы вышивайтны важся техникаӧн кык боксяньыс вурыштӧмӧн. И тайӧ сідзжӧ йитчӧма выставкалӧн темакӧд. Очень простой шов, но при всём при этом создавал замечательные Вурӧмыс зэв прӧстӧй, но та дырйи артмывлісны зэв бур сюжетъяс, мый збыльысь вӧлі йитчӧмаӧсь тайӧ да уна сикас дзоридзьяс да лэбачьяс петкӧдлӧмкӧд. Найӧ вӧліны кыдзи мичмӧдантор, но и кыдзи видзӧг ставсьыс, мый вермис тыртны морт сьӧлӧмсӧ лёкторйӧн, сыысь, мый вермис ньылыштны мортлысь ловсӧ да вӧтлыны сійӧс му вылысь. И, дерт, сэки нин райӧ мортлы туйыс тупкысис. Выставка вылысь позьӧ тӧдмавны, мыйла буретш тадзи петкӧдлӧма виноград роз, павлин, сфинкс, зарни юра лев, олӧм пу, Адам да Ева. Мыйӧн торъялӧ Эдем енэжвывса Иерусалимысь. Кыдзи сӧвет кад вуджӧдіс да вежис яръюгыд аскиа лун петкӧдлысь сад карлысь темасӧ. Рай да сы йылысь гӧгӧрвоӧдӧм кӧть и тыдалӧ ӧткодьӧн, но век жӧ быдӧнлӧн аслас.